Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 47 ciq kèní 51 ciq høq tashì nø pvlacè nvng gùndushìlv́m wàí. Nataniel ang yv́ng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnu ngò nø kú dvkoqnøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng nàí kayv́ng kèní ngà èshv́ng à ma v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø Filipmí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwv̀ltø̀ng nv̀mgwv̀ltø̀ng lv̀mpv̄ng ø nà èvl dvgvp kèní ngàí nà svng yv̀ng bǿngà v̄lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø Rabbiá, nà nø gvray angcè pè Israel koqkv́m pè jø̀ngjǿng ni èíe v̄lòe. Yesuí ang svng nv̀mgwv̀ltø̀ng lv̀mpv̄ng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wvngkà rvtnø nà èkv́m èó, ya mvdv̀mø téring pv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe v̄lòe. Vrá Yesuí ngàí kàdø̀ng tiqkà vlvt nìni muqlàng vtv́nv̄m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlv́ng mv̄nshì yøt mv̄nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge v̄lòe. Mòngkà ètánøng we vpǿ we pèmè vnvm chv̀ngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.